Tit. Labas tit. Yan. Yan. Sige, ganyan Isa pa. Yan. Yan, cute. Yan. Konti. Yan. Open pa. Nice. Baba mo konti ulo mo, be. Yan. Nice. Ang ganda agad. Ganda. Patingin nga ako dyan. Ganda. Baba, be. Yan. Smile ka, be. Yung pag ano mo, parang nakasupport lang. Yung mata mo nakasupport siya. Tingin ka lang sa camera. 3. Next pose. Other pose. Yan. Tingin ka doon. Yung face mo mismo nakatingin doon. Ayan. Ayan, ganda. Baba mo onti yung ulo mo, be. Yan. Relax your mouth lang. Relax your mouth. Bakit? Bakit? Natakot kami dun, ha? Ganyan lang. Close up lang. Ay, kaluluwa yata. One more. Ay, ang cute. Okay, pose na. One more. Baba mo. Ayan. Pulpog ka lang onti dito. Ayan, cute. Nakalagay onti sa... Sige, nakalagay, be. Sige, isa pa. Ayan, cute. One more. Sige, lapit. Wait lang. Oh, Ay. sorry. One more. Tingin ka dito. Tingin ka dito na. Camera. Yan, ang cute. Doon naman nakatingin. Dito. Ayan. Yan, ang ganda. Smile. Smile.